Ja dui din rati te Nagaland laga district bishi thunderstorm, lightning aro bishi jhor hawa maria nishina Meteorological Center Kohima pra Tuesday te predict kurishe ki Tuesday aro Wednesday te bishi hawa tu jor pra maribo aro pani bi giribole bhabna janaishe. Center pra jankari itia dia hisab te Zunheboto, Longleng aro Mon chari kena alag district sob te thunderstorm logote lightning aro 30 to 40 kilometer per hour laga hawa maribole dikhai ase. Zunheboto, Longleng aro Mon te bi kintu thunderstorm logote lightning dikhai ase. Tarik 18 kuntu Wednesday ase, itu din te bi Peren, Dimapur aro Wokha te hawa tu jor pra mari thakibole dikhai ase kuishe. Sunday aro Monday rati te Nagaland laga jaga alag alag te hawa pani aro hawa maria nimite kamzor thaka structure aro ghas nishina khan bishi bhangia dikhi pai ase. Indian Meteorological Department pra bi North East states khan te weather laga warning di kena manu khan ke hoshiar thakibi koi kena ase. Alag states kunba khan te logote Nagaland karne bi IMD pra orange alert di kena ase Wednesday nimite.